Tab tsaj li os, mauv heev tiag os, tsaj thiaj mauv os. Yog twb ntua txam yog tsis lam hais hlo no lauj, tsis nias ntxhiab lauj. Twb nkaus rau mas ntxov nkhoos xwb ntag. Tsis zeem leej twg hlo, tsis zeem leej twg hlo na. Twb tsis ntsuas pa hab. Tsis tas ntsuas pa hab na los. Cov lam ntau los mauv tiag. Muaj nkhoos na. Rab tau nias xwb lauj, rab nias. Kub dai dai tam tsab kub thiaj tuaj los haum hwv no. Nias xwb, nias xwb no. Hnyav los tsis tau lauj. Nej cov me me hnyav lauj, hnyav lauj. Koj cia nws ncaus lub tauj tsis tshua tag mas. Ncaus no lauj. Nej las tej niag xoob tau no. Nkaus no. Yog paub paub coj no kuv raug no. Paub paub coj no raug no. Nyob tsis tshua tas no tsis yog. Tus kub thaum nkaus tom caj dab no, tus kub thaum caj dab na. Yog tsis paub tsis. Ntxov nkhoos ntxov nkhoos cuag li xoob tau tsoo ntau. Rab nrad zog tau mus. Sib zog muaj ntsis plam lawm. Sib zog ncaus no tau plam lawm. Tseem nyob nws ncaus nws tau plam. Plam tau ua caj dab tau tau kuv tsis qai. Lub cev los hais txawm txus thiab ntag, poob ntshaus na. Ib co twm los ntxhov ntxhov nco nkaus. Tsab pem, tus pem mas ntshe yuav xav khiav na. Rab no ntau tsis txav hauv. Hnyav dua me ntsis ne, rab tus hnyav dua, thiab rab loj dua. Kev loj dua no. Tsis paub. Nyob tim. Yog tus twg yog? Cov tsis tso puas zaug tau tso nrau. Nyob ni lawv pom lawv thiaj muab nqi xiab los. Koj xij tso ntau xij khiav, xij tso ntau xij khiav lawv cas muab nqi na. Nej pub ntxeev los kom txog sab ntxaus hab las. Tsis kheev nrug, yog nrug mas ncaws na. Yog tsis nrug mas tau zoo ua yog ib nrug. Zog loj dua, zog tav dua, zog tav dua. Tsis tshua paub nrau li. Heev los qhov heev na tus tsis paub nrau. Los qhov laub heev na, tsis tau paub nrau. Tej tes los paub paub kwv las kwv no, paub paub kwv las kwv. Tus peb zog tav los, tus nram nws txav xwb mos. Nyob nyias tus nram tas zog muaj me dua ne. Los yog paub paub ncaws hab ni me dua ntau no. Los tsis tshua paub ncaws. Paub nrau na, yog tsis paub nrau nyob tsis tau no. Yuav pa tsis tshua nto tsis yog. Nto nyias tas zog nyog tus niam tav hoob os. Zoo tw zoo ko taw, tes taw loj. Rab yog nrug mas rab peb ncaws na tus nrug tsis tau, tsis pub nrug no. Tsis paub, xyov yog tsab twg yog noj. Tsis paub tau. Xauj tus tsis pub nrug kiag na lauj, leeb txawm hov txawm hov xwb na lauj. Ib kaub kwv no lauj, yog tes lam tsis pub plam hlo no lauj, yog. Laij ib thaj chaw txawm ib thaj xwb no, tsis txav los no, tsis txav kub los no. Ib kub txawm yog tsis txav los. Haiv tsis tshua txwm tus peb zog tsaws dua, zog tsaws dua tus nrad lawm. Tus peb hab loj dua, qhov plab. Tus nrad tsis tau hab loj no. Tab pem kuv txawj ntiv thiab. Lawv pem no, lawv cov me taum zoo zoo los pab. Nej tuaj sab ntxa kom los pem, taum zoo heev os. Qaij cia kom los pem no thiab los pab. Tub os, tub tus laus lus tsis paub yog li ko ne.